à mon aide. Seigneur, viens vite dans mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Viens, Esprit Saint, Illumine nos cœurs, emplis-nous de ta paix, en nous murmurant. Tu es notre guide, ô Dieu, toi, notre défense. Viens, Esprit Saint, illumine nos cœurs, emplis-nous de ta paix, en nous murmurant. Mon âme languit, Et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit, et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit, et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Psaume 118, strophe 13. de mes pères j'ai reçu l'intelligence pour me tourner vers ta parole. De mes pères j'ai reçu l'intelligence pour me tourner vers ta parole. Que j'aime ta loi, Seigneur, tout le jour je la médite. Plus que mes ennemis, tu me rends sage. Par tes ordres toujours bien. Plus que tous mes maîtres, j'ai la finesse. Ton témoignage, je le médite. Plus que les anciens, j'ai l'intelligence. Tes préceptes, je les garde. À tout chemin de mal, je me soustrais pour observer ta parole. De tes jugements, je me suis détourné. Car c'est toi qui m'enseignes.
douce, plus que le miel à ma bouche. Par tes préceptes, j'ai l'intelligence, et je hais tout chemin qui monte. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. De mes pères, j'ai reçu l'intelligence pour me tourner vers ta parole. Psaume 50. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. Prends soin de ma défense. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. Prends soin de ma défense. Pitié pour moi, Seigneur, en ta bonté, en ta tendresse, efface mon péché. Lave-moi de toute malice et de ma faute, Seigneur, purifie-moi. Là mon péché, moi je le connais, ma faute est devant moi sans relâche. Contre toi, toi seul j'ai péché, ce qui est mal à tes yeux je l'ai fait. Ainsi tu es juste quand tu prononces, sans reproche lorsque tu juges. Vois mauvais, je suis né, pécheur, ma mère m'a conçu. Mais tu as la vérité au fond du cœur, instruis-moi des profondeurs de la sagesse. Purifie-moi avec l'hysope, je serai net, lave-moi, je serai blanc plus que neige. Rends-moi le son de la joie et de la fête, et qu'ils dansent les eaux que tu broyes. Détourne ta face de mes fautes, efface de moi toute malice. Ô Dieu, fais pour moi un cœur pur, restaure ma poitrine un esprit ferme. Ne me repousse jamais loin de ta face, ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, assure en moi un esprit magnanime. Aux pécheurs j'enseignerai tes voies, à toi se rendront les égarés. Affranchis-moi du sang, Dieu mon sauveur, et ma langue acclamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Tu ne prendrais aucun plaisir au sacrifice, si j'offre un holocauste, tu n'en veux pas. Mon sacrifice, c'est un esprit brisé, d'un cœur broyé, tu n'as point de mépris. Veuille accorder à Sion le bonheur, et de bâtir Jérusalem en ses murailles. Tu te plairas au juste sacrifice, on offrira les présents sur ton autel. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. Prends soin de ma défense. Psaume 51. Pourquoi te prévaloir
10 ans d'imposture. Tu aimes mieux le mal que le bien, le mensonge que la justice. Tu aimes toute parole qui dévore, langue d'imposture. C'est pourquoi Dieu t'écrasera, te détruira jusqu'à la fin. T'extirpera de la terre des vivants, t'arrachera de la tente. Ils verront les justes, ils craindront, ils se riront de lui. Le voilà l'homme qui n'a pas mis en Dieu sa forteresse. Mais se criait au nombre de ses biens, se faisait fort de son crime. Et moi, comme un olivier verdoyant dans la maison de Dieu, je compte sur l'amour du Seigneur, toujours et à jamais. Je veux te rendre grâce à jamais, car tu as agi. Et j'espère ton nom, car il est bon devant ceux qui t'aiment. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. Prends soin de ma défense. Quatrième chant du serviteur, page 294. Comme un surgeon, le serviteur a grandi, comme une racine en terre aride. Sans beauté ni éclat, nous l'avons vu, et sans aimable apparence. Objet de mépris, rebut de l'humanité, homme des douleurs connues de la souffrance. Semblable à l'épreuve où chacun se détourne, il était méprisé, compté pour rien. Oh, c'était nos souffrances qu'il portait, nos douleurs dont il était accablé. Et nous pensions qu'il était châtié, frappé par Dieu et humilié. Il a été transpercé par nos péchés, broyé à cause de nos crimes. Le châtiment qui nous obtient la paix est sur lui, par ses plaies nous sommes guéris. Comme des brebis, nous étions tous errants, chacun suivant son propre chemin. Et le Seigneur l'a chargé du poids de toutes nos fautes. Affreusement traité, il s'humiliait, il n'ouvrait pas la bouche. Comme un agneau conduit à l'abattoir, une brebis muette devant qui l'attend. Il a été retranché de la terre des vivants, il a été frappé à mort par nos péchés. Mais il fait de sa vie un sacrifice d'expiation, il verra sa descendance et prolongera ses jours. Ce qui plaît au Seigneur par lui s'accomplira, après les épreuves de son âme. Il verra la lumière et sera comblé éternellement. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Dietrich Bonhoeffer, de la vie communautaire. L'incarnation du Fils de Dieu
signifie que par pure grâce et selon le décret éternel du Dieu trinitaire, il a pris et accepté notre nature, notre être, dans sa réalité concrète et corporelle. Désormais, nous sommes en lui. C'est notre chair, c'est nous-mêmes qu'il porte. Il nous prend avec lui dans son incarnation, sur la croix et dans sa résurrection. Nous lui appartenons parce qu'il nous a pris en lui. C'est pourquoi l'Écriture nous appelle son corps. Mais si, avant même que nous puissions le savoir et le vouloir, nous avons été élus et adoptés en Jésus-Christ avec l'Église entière, cette élection et cette adoption signifient que nous lui appartenons pour l'éternité et que la communauté que nous formons sur la terre sera un jour une communauté éternelle auprès de lui. En face d'un frère dans la foi, nous devons donc savoir que notre destinée est d'être liés à lui en Jésus-Christ pour l'éternité. De ta miséricorde, la terre est pleine. Fais-moi connaître ta parole. Abraham crut à Dieu, et ce lui fut compté comme justice. De ta miséricorde, la terre est pleine. Fais-moi connaître ta parole. Lecture de la lettre de Saint Paul apôtre aux Romains. Frères, que dirons-nous d'Abraham, notre ancêtre selon la chair? Qu'a-t-il obtenu? Si Abraham était devenu un homme juste par la pratique des œuvres, il aurait pu en tirer fierté, mais pas devant Dieu. Or, que dit l'Écriture? Abraham eut foi en Dieu, et il lui fut accordé d'être juste. Si quelqu'un accomplit un travail, son salaire ne lui est pas accordé comme un don gratuit, mais comme un dû. Au contraire, si quelqu'un, sans rien accomplir,
a foi en celui qui rend juste l'homme impie, il lui est accordé d'être juste par sa foi. C'est ainsi que le psaume de David proclame « Heureux l'homme à qui Dieu accordait d'être juste, indépendamment de la pratique des œuvres. Heureux ceux dont les offenses ont été remises et les péchés effacés. Heureux l'homme dont le péché n'est pas compté par le Seigneur. » Gloire et louange à toi. Alléluia. Gloire et louange à toi. Alléluia. Notre lecture tourne notre regard vers Abraham, le père des croyants, ancêtre des Juifs. C'est de lui que Dieu a tiré le peuple d'Israël. Ils sont la sémence d'Abraham. C'est à eux que les promesses avaient été faites. En tant que descendants d'Abraham, on pourrait penser que Dieu devrait les bénir même s'ils ne gardent pas la loi. Mais Dieu n'agit pas ainsi. Ils ne reçoivent pas de bénédictions parce que leurs pères ont été eux-mêmes bénis, ni à cause de leur propre mérite, mais grâce à leur foi en Dieu. L'Écriture dit « Abraham eut foi en Dieu et il lui fut accordé d'être juste ». La foi ne tourne pas ses regards vers les hommes, mais s'appuie sur la parole de Dieu. Au chapitre 15 de la Genèse, Dieu promet à Abraham un héritier et par lui une descendance nombreuse. Abraham le croit, alors que, humainement parlant, il lui était impossible d'avoir encore des enfants. Sarah et lui étaient déjà trop vieux. Et pourtant, il met sa confiance dans le fait que Dieu accomplirait sa promesse. Cette foi lui est comptée comme justice. Lorsque Dieu exécute l'accomplissement de sa promesse, il ne s'attend à aucune contribution de la part d'Abraham. Si Abraham avait pu apporter une contribution, il aurait mérité quelque chose, parce qu'il aurait alors fait quelque chose. Ce qui était valable pour Abraham l'est aussi pour sa descendance. Ceci est valable exactement de la même manière pour nous. Nous sommes justifiés par la foi. Nous aussi, nous recevons la bénédiction uniquement par une foi personnelle qui se tourne vers Dieu. La deuxième figure qu'évoque notre lecture, c'est David. Au psaume 32, David parle lui aussi de justice sans œuvre. Je t'ai fait connaître ma faute, je n'ai pas caché mes torts. J'ai dit, je rendrai grâce au Seigneur en confessant mes péchés. Et toi, tu as enlevé l'enfance de ma faute. Si nous confessons nos péchés sans les cacher ou les couvrir, alors Dieu fait juste le contraire. Il les pardonne et les couvre. Il les enlève. Nos péchés ont disparu. Comme nous sommes heureux de savoir cela, Dieu ne nous impute plus les péchés confessés parce que le sang de Christ a été versé. Quelle grâce! Bienheureux ceux dont les péchés ont été couverts et les iniquités pardonnées. Frères et sœurs, mettons notre confiance en Dieu comme Abraham et David, et nous vivrons déjà le bonheur qui nous est promis auprès du soleil de justice.
Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, pour les personnes malades. Donne-leur la foi et l'espérance en la vie éternelle. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, pour ceux qui nous gouvernent, qu'ils servent le bien commun avec sagesse et courage. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, pour les théologiens, qu'ils trouvent des voies nouvelles qui mettent l'Évangile toujours plus au cœur de nos vies. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Père, tu es le soleil de justice qui sans cesse fait miséricorde. Nous te louons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne et la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Nous t'en prions, Seigneur, que ta grâce nous devance et qu'elle nous accompagne toujours pour nous rendre attentifs à faire le bien sans relâche. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous.
soyons rendus dignes